Padagos ang paghahanap kan otoridad sa anom na magkakaparyenteng parasira hali sa Tabaco City na napabaretang anom na aldaw ng nawawara, makalihis na maglawod ka na kaaging Enero 1. Biniston mga ini na sinda Alvino Naldo, Angelo Naldo, Andy Naldo, Kent Bordejos, asin Rafael Indaman, enterong mga residente kan Purok 6 Barangay Pawa. Sigun kay Gilasio Mulato Jr., an Officer 4 kan Local Disaster Risk Reduction and Management Office kan syudad. Alas 11 nin aga kan magpalawod ang mga ini sakay kan sa indang duwang motorized bangka. Alas 3 nin maagahon kan Enero 2, kan huring makontak an mga ini kan sa indang kapamilya asin nagsabi pang harani na sinda sa dagat Pasifiko. Well, ang iinit talaga po ang pigduduman kan mga parasira, no? Nagbabanloy sinidisiki mga pangkulis, no? Ini pong lugar na ining tiga po din Damboya, iyo po talaga ini ang kumbaga dumanan kay mga parasira. Kasi yaon duman so sa indang piglalaag na parang ranihan kan mga pangkulis o ini mga sira na ini na madali ang pagdako po nila. Aminado man si Malto na bakong rehistrado ang mga bangkang gamit kan mga parasira. Padagos manan sa indang pakikipagkoordinar sa lokal na otoridad asin maritime agencies para magkondusir nin search and retrieval operations. Nagapot man sinda sa mga ibang parasira duman sa Catanduanes through Rhea Bernijo sa Catanduanes po ini naigwa ki nakahiling daw allegedly na may nakalubog na bangka. So dahil hindi masabi kung ang bangka na ito iyon na po yung description kang bangka na pigahanap inda, pero base po sa impormasyon ilang po so nakaabot sa inda. So, dahil kuminusugon da po sa dagat at around January 4, no? January 4 kuminusugon sa dagat duman. So kaya dudahan inda pwedeng inanod or kung ano nangyari sa inda. Sa mga posibleng makahiling sa inda o nakakaaram sa kinamumugtakan kan mga parasira, makipagkoordinar sana sa numero na mahihiling sa indong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.